Moien alleguer. Salut. Gläich ass et esouwäit. Voilà, gläich ass et esouwäit. Gläich hu mer eng Formatioun, da verbrénge mer e puer Stonnen zesummen an mir hoffen, dass d'Wieder genau esou ass wéi haut, well dat wär mega. Wat mussen se matbréngen? Dir musst e bëssen eppes matbréngen. An zwar braucht der e Messer. Okay. E Becher an eng Sëtzënnerlag misst der matbréngen. Da gëtt dat nämlech richteg wëll deen Dag. He? Jo Tim, also super Iddien, mee dat geet och alles e bësse méi piano. En normaalt Messer geet duer, en Täschemesser. Huelt Iech einfach en normale Becher, wat een eben och esou doheem huet an kennt aus dem Goart, eng normal Sëtzannerlag. Dat ass natierlech schéin, mee dat hei mécht et och. Also mär hoffen, där freet Iech genau sou op d'Formatioun wéi mär och. Jo, well mär brennen, mir hu Loscht. Mär hu Loscht. Ja. An mär hoffen och, dass d'Wieder esou ass wéi haut. An da gesi mer eis op eiser Formatioun. Bis dann! Ciao!